Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалагоз 30 шықәса ирҭымсыцыз амилициа алеитенант еиҳабы Лауренц Кәаӷәаниа аус иуан Очамчыра. Аҟәантәи уахь амҩа дшықәыз ауп ақырҭқәа аибашьра ишалагаз, аха иара иабџьар Очамчыра иаанмыжьӡакәа Мықәҟа дцеит, аԥсадгьыл ахьчаразы игылаз ахацәа дрыцхраарц азы. Уаҟа ауп иахьеиқәшәаз Мираб Кьышьмариеи иареи. Лорик Рауф-иԥа амилициаҟны данааи, дыҷкәынан, ҳаҷкәынцәам зегьы иааиуаз зегьы, аха усҟан иара данааиҵәҟьоз 82 шықәсазы ауп аусура даналага. Милиционерҵас далагеит убысҟан, ԥыҭк аус иуит краамҭа, нас аҵара дцеит. Аҵара далган данаа, Очамчыра аусура далагеит, инспектор уголовного розыска. Убрагьы ихы ибзианы иааирԥшит. Идырра дирбеит, егьи иура, иламыс, иԥсуара, уи иахьабалак иаԥхьа игылан иара. Лауренц Кәаӷәаниа аибашьра зегьы ихганы аиааира амш дрыцаԥылеит иҩызцәа. Анаҩс имаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡара иациҵон зны Очамчыра, анаҩс Гал араион амилициа рҟәша аиҳабыс. Усҟантәи аамҭа акырӡа иуадаҩын, ақырҭқәа есҽны араион аҿы еиҿыркаауан адиверсиа-террористтә қәыларақәа, аҭынч уааԥсыра реиԥш иҭахон амчратә усбарҭақәа русзуҩцәагьы. Гал еиҳабыс сцеит. Усҟан ус иҳәан, нас, са салахәын аизарақәа рҟны, абрагьы заместитель министра ҳәа абас ҿарԥас ҟаҵаны, убас ала дыршьҭит. Уаагьы даараӡа аус иуит, нас, Гал иҟазшәа ижәдыруан, уа уахгьы-ҽынгьы уахь акәын зегь ҳахьыҟаз. Убри ахаҵа дымыцәаӡакәаны, дымтәаӡакәаны, абри акы сахәандаз ҳәа иныҟәоз ҷкәыноуп. Абри ахаҵа униҿаԥшны, дымччакәан ахаан ԥсышәак аӡәы иеимҳәац ҳәа сгәы иаанагон. Убасҟак Рауф иԥа дыбзиаӡаны аколлектив далахәны дахьыҟазаалакгьы, аколлектив еизганы дахьыҟазаалакгьы, аколлектив бзиа дацныҟәаны идирбон, идырҳауан, егьи иззымдыруаз ирбаны, ирҵаны, инапы ианыҵаз аҷкәынцәа, идгылақәаз аҷкәынцәа даараӡа ԥыҭҩык ыҟоуп. Иара аус ицызқәаз аиҳабыра роухьеит, егьи аус зхыруагьы. Иахьа Рауф иԥа даараӡа, даараӡа хшыҩла, ламысла, патула амилициаҟны аус зуз иоуп. Уажә ааигәанӡа Лауренц Кәаӷәаниа ҩаԥхьа амилициа Галтәи араионтә ҟәша напхгара азиуан, иара иус бзиаӡаны идыруан, уи анагӡараҿы иааирԥшуан агәымшәареи апрофессионалтә зыҟаҵара ҳараки. Лауренц Рауф-иԥа Кәаӷәаниа убасгьы аамҭак азы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩс дыҟан, амилициа аполковник ичын иман, ианашьан Леон иорден. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.